Jake Phillips. Pete yn dod i gwrdd â hi. Wel, mae yna sicr breichiau o gwmpas i Newell. Chwarae'r fantes. Abadaki yn newid i gam ac yn colli gafel ar y bel. Bach gormod arni wrth iddo droi ac yn diwedd hawdd i Jack Flint. A Flint yn ymweld heno ail yng Nghynghrair y Gogledd tymor diwetha ac fel Llansawel sydd yn lan o'r de nath golli yma ar faes Tegid wythnos diwetha maen nhw yn safleoedd y cwymp. Abadaki. Be mae'n gallu creu tro hyn? Mae'r croesiad fewn. George Newell a hi. Faint o weithiau da ni weld Badaki un yn erbyn un yn y gêm yma a tro yma mae o'n croesi i'r dyn cywir ar y postyn bellach ddim yn rhoi fewn yn rhagweld be sy'n mynd i ddigwydd nesaf. Ia, George Newell. Yr arwydd, y Pete. Meddwl gath y peniad ac am arbediad. Oedd oedd ion. Meth o lawr mor mor sydyn yn y postyn cyntaf na Flint. Just cael ei law chwith iddi. Dyma Clark eto. Unwaith eto'n cael cyfle i redeg at Beaumont. Unwaith eto, ni giro fe. Ac yn tynnu ddi'n ôl o Flint. Yn gafel ynddi. Oh, ac yn llwyddo i gael ar yr ail gynnig. Mae o'n lwcus, yndi mae o'n. Nath o jyst yn ei lygad yn wrth y bel mi nath o. Newell yn bwydo Abadaki ar draws at Clark. Clark unwaith eto. Yn llwyddo i gael y bel fewn. Newell ac Flint unwaith eto yn llwyddo yn y diwedd i gasglu'r bel. Dydy ei esgus oedd yn y tro cyntaf, ond rwan mae'n mynd y dan i gorff o tro un, dydy. Mae'n mynd y dan fo rhwng y postyn cyntaf a fo. Mae hwnna'n gamgymeriad. Sa hwnna wedi bod yn clangar go iawn, sa hwnna wedi mynd i mewn. Gagbo. Mae yno. Wel, y Flint methu delio da honno, methu cliriodd Robles yno'n troi. Ia, no, methu cael yr ergyd ar targed. Na, na. Mae angen jyst dipyn bach o lwc i gael y gol gyntaf yna. Pas allan at Beaumont. Yn gofod oedi, Beaumont ar draws y ceg, y gol. Ac oddi ar un o chreuwyr Bala yn y diwedd. Beaumont Broadhead yn neud yn dda i gael y croesiad fewn. O, mae yn rhyw cropiad i fewn i'r gornel. Taflid yna rhywun holl ffordd. A Dabadaki sy'n dod troi yn y cwrt cosbi. Ac unwaith eto mae fe'n creu ac unwaith eto George Newell sy'n sgorio. Ac mae'n edrych yn sicr nawr fel bod nhw'n cael y triphwynt. Cryf corfforol, croesiad. A mae Newell yna, a mae o'n sgorio. Lle cywir, gol dda ganddo fo, pasio i mewn.